Kiko palabra di Dios ta bisa den Proverbionan 31, 30? Bunitesa, ser atraktivo ta engañoso. Bunitesa ta banidat. Pero e muhé ku ta teme Señor, e muhé ku ta bai iglesia, e muhé ku ta lesa su Beibel, e muhé ku ta stima Dios, e muhé ku ta traha den Sabat Skol, e muhé ku ta yuda den hubentut, e muhé ku ta guerero di orashon, e muhé ku ta bai sel, e muhé ku tei tur servisio na iglesia, e muhé ku ta teme Señor, esei ta wòrdu elogiá. Amen. Palabra di Dios. Anto p'esei, damanan soltero, bisti nechi, peña bo kabei nechi, kambia bo look tur siman mes bo ke, ah, masha bunita mes, ami mes ta gusta masha hopi mes, kambia bo look, bisti nechi, bai iglesia, masha bunita mes, no pa pronk, pero pa traha pa Señor, sirbi Señor, gosa den e kosnan di Señor. Amen. Anto trahando pa Dios, sirbiendo Señor, esun ideal ta tira bista Amen. riba bo. Ora bo ta den e trabou di Señor, nos Señor ta laga bo dal den e hende ideal. Amen. Bo ta top'é, konfia den Señor. Sigur, sigur. Señor no ta laga bo bandoná. Un bia um, na Erlin a a aserká mi, di kuminsá neki un soltero a aserká mi, no bisa mi no ta kiko te ku nan ke por hasi komo soltero. Mi di kuné, bo por lagi nèk. Bo sa kuantu kos un soltero por hasi? Un soltero por siña instrument, e por siña kitara, e por siña trompèt, e por siña fluit, e por siña toka piano. Un soltero no tin e aventuranan di mas grandi su dilanti ku e por bai rònt mundu. Nos sa di un soltero ku a bende su kas ku bintishete aña, trabou, bon trabou ku tokó, bende kas ku bintishete aña, Bai komo mishonero na Surinam, despues sali Surinam bai na Madagascar ban di Afrika ayanan, awor e tin kuarenta i piko aña e ta soltero i felis ainda. Solteronan bo por disfruta, bo por gosa, bo por pasa bon i bo por haña e hende ideal tambe. Bo futuro kasá bo ta hañele den e trabou di Señor. Anto pa nos terminá tambe, mi ke mi no ke keda sin bisa e solteronan ku Wak tene kuenta ku tentashon seksual. Tentashon seksual ta bini ora ku bo no ta aktivo den e kosnan di Señor. Ta p'esei nos ta strès, traha i gosa den e kosnan di Señor. Ora ku bo no ta okupá den e kosnan di Señor, bo ta haña bo ku tentashon seksual. Pues, nunka no sinta por nada. Si bo wòrdu aserká pa hasi un trabou pa Señor, asept'é i trah'é. No keda sin hasi nada pa Dios. Paso si no diabel ta bin pa bo ku su tentashonnan. Sigur, sigur. No keda kas sin bai iglesia, sin ta wak novela òf un pilikula hopi emoshonal, hopi sensual. Paso aki ratu bo ta yena di pashon, anto bo no tin kaminda Bon, pa bo bo bai bolbe. bai Unda bo ta bai bai awo? Unda bo ta bai bai? Sumamente importante soltero, bo tin ku sai koe. Eksaktamente, ta p'esei Beibel ta bisa nos pa nos por resistí tipo di tentashonnan asina. Den Palabra di Sigur. Dios Den un Korintianan seis diesocho e ta bisa bo hui for di inmoralidat. Tur otro piká ku un hende kometé ta pafó di e kurpa, ma e hende inmoral ta peka kontra su mes kurpa. Pues hui for di tur tentashon Anto ta seksual. masha importante, e no ta bisa bo resistí tentashon seksual, e ta bisa bo hui for di tentashon seksual, ok? Último konseho ku nos ta bai laga ku e am solteronan i pa iglesia mes tambe. Iglesianan, kòrda ku e solteronan tabata parti Tambe ta parti di nos famia. Ok, ora ku nos tin kualke aktividat òf programa, yama nan, involukrá nan, stima nan. Ok, habri nos kas pa e biudanan. Kòrda ku nan ta stima, ok, ku nan ta sinti nan nan so. Ok, hopi bia. Ok, esnan ku ta divorsiá tambe, no laga nan nan so. No hasi komo si fuera nan ta e pekadornan di mas grandi. Tur hende por pasa den divorsio. Nos kada un akinan. Trata nan bon, yuda nan, resa pa nan. Kòrda bon ku ta un forsa sobrenatural spiritual a kibra su famia. Ok, nos tambe tin mester di forsa sobrenatural spiritual pa yuda nos. Ta p'esei Beibel ta duna e promesa den Santiago un bintishete, Esaki ta e religion puru i sin mancha den bista di Dios, di nos Dios i Tata, bishita e wérfano, ku tambe ta un tipo di soltero, i biuda, den nan aflikshon òf tristesa, pasobra nan tristesa ta tristesa di soledat. I konservá bo mes liber di mancha. I miéntras tantu bo ta hasi esei, bo ta yuda e soltero, soltero abo buska bo goso den Señor, i l'e duna bo tur loke bo kurason no ta, sino por deseá. Pasobra ora bo hasi esei, Señor lo traha bo kas pa bo. Si Señor no traha e kas pa bo soltero, ta en bano lo bo trah'é kansa bo kurpa, pero si bo laga Señor trah'é, lo e ta traha stabil. Laga nos resa. Señor Dios, tur honor i gloria sea duná na bo santu nòmber. Nos ta gradisí bo pa e solteronan i pa tur e instrukshonnan i e bendishonnan ku bo a duna nos awe nochi pa kada un di e rumannan aki. Nos ta pidi bo pa bo por fortalesé nan, pa esnan ku bo a yama pa ta pa tin e don speshal aki pa nan por kumpli ku e ministerio speshal ku bo a duna nan. I pa esnan, Señor Dios, ku ainda tin ku haña un pareha, abo si esun ku ta guia nan, protehá nan, duna nan sabiduria, Señor, sobrenatural pa nan por skohe bon den un tempu manera esaki, difísil manera esaki. Pero Señor Dios, nos sa ku abo den tur e difikultatnan aki por stablesé nos hogar. Danki ku bo ta skucha nos orashon, ta loke nos ta pidi gradisí den e poderoso nòmber di Señor Hesus. Amen. Si Dios ta den kada famia, speransa pa e famianan ta sigur. I maske nos por separá, nos kurason por ta un. E gran amor di Dios ta uni nos. Nos lo keda semper huntu, un sonrisa i un soño, huntu nos lo disfrutá, amor ta nos hogar. Pa djasabra awor 27 di januari pa mitari 6 pa mitari 8. Bo a inscribi caba? Lo bai ta un anochi poderoso di oracion. Pues haci lié, pasobra esaki lo bai bira un anochi di testimonio, un anochi di promesa di Dios, un anochi carga cu oracion, alabansa y hopi mas. Bo no por keda afo, mi ke topa cu bo personalmente pa mi haci oracion cu bo den persona. Nos tin un cita!